Маршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире я тха «Аронар эздел» яха программа. Тахан вай хьоадергда дийшача наьха лоархӀама лаьца. Цу хьакъехьа йистхила тахан хьоашалгӀа венав Часыгов Илез. Марша воагӀалва. Маршал да, шоашта Даьла раьза хилва. Илез, вӀашагӀкхетар тӀехьале беркате йолаш хилба, Дала пайда боаккхалба хьо. Илез, вай иман диллача хана денз дийша саг лоархӀаш а, цун лерхӀам беш а, цунна эшаш дола хӀама лоаттадеш а, цун сий деш а хьадаьккхад вай. Тахан Даьла къахетамца из иштта долаш да. Дингахьа, вай бусалба дингахьа, дийша саг моттиг белгалйоаккхаш, Дала фу йоах цох, вай пайхамаро, Ӏалайхимуссалам, мишта белгалдаьд. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. АллахӀ ший раьза хилва хьона, Адам, вай тахан вӀашагӀтеха, тахан вай вӀашагӀкхетар АллахӀа беркате долда. Дала дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вайна. Тахан именно бусалба наьха гӀулакх, бусалба наьха сий, моллагӀа долаш дола бусалба наьха дин. Тахан вай ислам да-кх вай, деций, АллахӀа мутӀахьа хилар аьнна маӀан доал цун. Из латташ дар бокъонца вай диллачул тӀехьагӀа Ӏаламнаха тӀехьа да из, Даьлах кхераш болаш ба, Даьла лаьшта латташ да из. Цу Ӏаламнаьха гӀулакх, тахан дийшача наьха гӀулакх мишта да аьлча, Пайхамара йоах, Ӏалайхиссалату вассалам: «العلماء هم الوارثون», йоах. Уж Ӏаламнах Даьла варисаш ба уж, йоах. ТӀаккха малаш ба уж Ӏаламнах? Бокъонца Даьлах кхераш болаш бола нах ба уж. Бокъонца цу Даьла шоай болх дӀатӀабехкаш болаш бола нах ба уж. Бокъонца цу АллахӀаца шоай вахар хоттаденна болаш бола нах ба уж. Дала царех долда вай тахан. Дала вай вӀаший лерхӀам, вай вӀаший гӀулакх АллахӀа вайна юкъера дӀа ма доаккхалда. Хьалха денз чӀоагӀа хоза аьлар Ӏа, из Ӏаламнаха юкъе долаш дола гӀулакх, вай къаман именно моллагӀа волаш ва. Тахан вай кегийча наха юкъе, боккхийча наха юкъе, Ӏаламнахаца долаш дола гӀулакх чӀоагӀа хоза хиннад из, чӀоагӀа лерхӀаме хиннад из. ХӀана аьлча из Ӏилма царгара хьадоагӀарг ха а ховш, из Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лерхӀам, царна баь болаш бола лерхӀам Пайхамара баьлга ха а ховш, иштта цхьа хозача гӀулакхаца вӀаший уздан хиннад из. Тахан Даьла къахетамца из гӀулакх латташ да. Из гӀулакх АллахӀа ший вайна юкъера дӀа ма доаккхалда, вай вӀаший дукха дезар АллахӀа совдоаккхалда. ГӀулакх дӀадоале, эздел дӀадоале, сий дӀадоале, сага деррига хӀама дӀадаргдолаш да. Из Пайхамара белгал ма даьккхадий, эхь, эздел, гӀулакх ах денна да шоана аьнна. Тахан из гӀулакх лоаттаде деза-кх вай керттера вайна юкъе. Из Ӏаламнахаца болаш бола лерхӀам, из Ӏаламнаха деш долаш дола сий, тахан цар дӀахьокха дезаш да из эггара хьалха керттера дар. Шоай масалца. Шоай масалца. Из цар масалца дӀа ца хьокхе, царна лерхӀам мишта бе беза, тахан общий болаш бола, Ӏам болаш бола нах да-кх вай, наха юкъе Ӏилма ца ховш болаш бола нах. Царна ховргдац мишта де деза. Тахан чӀоагӀа цхьа пайдана хоза ха я вайна, тахан Даьла къахетамца, паргӀатонца чӀоагӀа цхьа узен ха я-кх вайна, тахан вайна бӀаргагуш я-кх мел миссел паргӀато я нахага. ТӀаккха тахан из паргӀато хиларца Пайхамара аьннад, Ӏалайхиссалату вассалам, сай уммата хало тӀаена, из декъаза далар кхерац со, аьннад цо. Амма бакъда, аьннад цо, тахан из паргӀато хьатӀаеначул тӀехьагӀа цу паргӀатоно из декъаза даккхар кхер со, аьнна. То есть дӀа мел бенна. ХӀа, дӀа мел бенна. ТӀаккха вай из паргӀато хьатӀаеннар аьнна, цу паргӀатонца декъаза дала йиш йолаш дац. Дала ше из паргӀатонца декъаза даьнначарех ма долда вай, АллахӀа из декъала даьчарех долда вай. Амин. АллахӀа из тахан моча оагӀора зийначарех ма долда вай, АллахӀа из тоадолда вай гӀулакх а, вай яхь а, вай сий а. Керттера дар тахан вай ма аллара, хоза гӀулакх, из хоза гӀулакх именно, моллагӀа долаш дола гӀулакхаца вай хӀама ца хуле, вай леладеш долаш дола дин наха хоза хетаргдац. Пайхамара ше, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀахьекха долаш дола хӀама керттера дар гӀулакхаца хиннад. Наха дукхагӀа дезаденнар Пайхамара гӀулакх да, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамара ше белгал мишта даьккхав, АллахӀа из йоах: хьо нахаца цхьа иштта Ӏимерза хинна вецаре, йоах, хьох дӀаудабараш нах, йоах. КӀаьда мерза хинна вецаре. КӀаьда мерза хилар бахьан долаш, АллахӀа из хоза даьд цун хӀама. АллахӀа из хоза даьд из дин. ТӀаккха вайна керттера дар кӀаьда хилар, мерза хилар нахаца, хьайна дезаш долаш дола хӀама хьай бусалба воша дезаш хилар. Из да-кх вай керттера дар. Илез, хоза гӀулакх белгалдоаккхаш, эзделаца хилар мел хоза да, мел чам болаш да, цох хьабоагӀаш бола пайда белгалбоаккхаш, боккхийча Ӏаламнаха жайнаш дукха яздаьдий цу хьакъехьа. Пайхамара хьадисаш, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дувцаргда вай, эггара хьалха керттера доаладеш дар Пайхамарца къамаьл хилда вай, Ӏалайхиссалату вассалам. дукхагӀа долаш дола хьадисаш Пайхамара иштта белгалдаьхараш, сага хоза гӀулакхаца, сага вахар, тахан эрсий меттала аьлча, этикет яхаш долаш дола хӀама да-кх. Из мишта хила деза, тахан хоза гӀулакх мишта хила деза, эхь, эздел, сий, наха юкъе лоархӀам. Из мишта хила деза, нахаца вахар мишта хила деза, белгалдоаккхаш дайтад Пайхамара хьадисаш, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамара къамаьл а да дукха белгалдаьккха Ӏаламнаха. ТӀаккха дукха жайнаш да цу направленех, гӀулакхаца саг мишта ваха веза, дукха Ӏаламнаха. ТӀаккха тахан вайна белгалдар, белгал кертердар. Цу Ӏаламнаьха къамаьл да-кх, цу Ӏаламнаьха гӀулакхаш да-кх. Из Ӏаламнах мел миссел шоайла тахан лерхӀаме хиннаб, цар яздаь долаш дола жай тӀа а, цар хьахьекха болаш бола болх мишта хиннаб, тахан боккха болаш бола Ӏаламнах белгалбоаккхаргба вай, белгалбоахаргба вай, уж керттера цар оттадеш дар хоза гӀулакх хиннад цар, шоай вахаргахьа, шоай леларгахьа. Жайний къамаьл шоайла дӀадоладалалехь, шоай вӀаший лерхӀам мел миссел хоза ба дӀахьокхаш хиннаб цар. МоллагӀа волаш вола саг, хӀанз тахан цар жай язде дӀаволалуш волаш вола саг, цун мазхӀабан да, цо хьалаьцачул тӀехьагӀа из мазхӀабан да вувцаш хиннав цо. Иштта хиннав из, иштта хиннав из, иштта хиннав из. Цох яздеш да из жай. Цун хоза куцаш. Цун хоза куцаш, а. Цига чу хьахьокх из керте латташ долаш дола хоза гӀулакх мел миссел белгалдаьккха да. Мел миссел керте да. Из гӀулакх мел миссел леладе дезаш да. Шоайла мел миссел лерхӀаме хиннаб. ТӀаккха Пайхамара аьнна долаш дола дош, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀулакхаца вар сох ва, аьннад цо. حسن الخلق نصف الدين яхар фу яхар да из, ах дина эхь-эздел, гӀулакх леладеш волаш вола саг, ах дин леладеш ва из яхар да цун маӀан. Тахан иштта белгалдоаккхаш хьадайтад-кх из. Даьлера салам-моаршал хилда вай Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, керттера оттаяьр цу хоза гӀулакхагахьа, малагӀдар да, ший вахар оттадаьд цо цунца. Из керттера оттаяьр цо ший вахар да. ХӀана аьлча, тхьовра а белгалдаьккхар вай из хьалха вай денаш долаш дола къамаьлаца. Из хоза гӀулакх цун вахарца хинна децаре, цунна тӀехьа тӀабеначар из цунгара дӀаийца хургдацар цо. Цо мел леладаь долаш дола хӀама, из хоза гӀулакх цо леладар бахьан долаш, кӀаьда хилар бахьан долаш, Ӏимерза хилар бахьан долаш царца дӀаийцад цар из. ТӀаккха тӀехьа бенаш болаш бола Ӏаламнаха, из Пайхамар цар язвеш хилча, йоах, сов цар из хоза язве этте, йоах, дешаш корадагӀацар царна, йоах, из Пайхамар вувца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Ӏаламнаха дукхача моттиге хийла Ӏалам саг хургвац, из хоза гӀулакх белгал ца доаккхаш ший жайнашкахь. Дала тахан вай вахар цу Ӏаламнаха яхача тайпара цу хоза гӀулакхаца узаденна хилда вай из. Цу хоза гӀулакхаца тоаденна хилда вай из. Дала вай вахар, вай лелар, из хоза гӀулакх керте долаш, дӀагӀо Дала аьттув боаккхалба вайна хозача хӀаман тӀехьа, дикача хӀаман тӀехьа. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу хоза гӀулакха лаьца, цун хиннаш долаш дола цхьа дувцар дувцаргдар аз, пурам лой, Адам. Цхьан дийнахьа Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, хутбат дийша цӀавоагӀаш хиннав, йоах. ТӀаккха Пайхамар эггара хьалха хьатӀаэцаш мича хиннав из, цун къаман болаш бола нах. ТӀаккха цхьа кхалсаг хиннай, ший цӀеношкара хьакхайкаш хиннай из цунга, наӀалт кхайкадеш Пайхамара. Цхьа а ца, шиъ а ца, кхоъ а ца даьд цо из хӀама. Из кӀалдане дӀаводача хана цун нувхаш хьатӀатувсаш, из бӀехвеш хиннав цо. Новкъарле еш. Новкъарле еш хиннай цо шийна могаш тайпара. Пайхамара из, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо дувцаш долаш дола воча къамаьла, цо еш йолаш йола яппарашта, иштта теркам беш хиннабац Пайхамара из. Воча оагӀорахьа теркам беш хиннабац, дӀабӀарахьежай цун шортига дӀаводаш хиннав из. Цунца нийсса ца луш. Са тохаш. Са тохаш. Из Пайхамара хьахьекхар хоза гӀулакх да-кх из, из цунца нийсвенна этта валаре, из цунца нийсвенна валаре, из цунна духьал этта валаре, из санна хулар-кх из. ТӀаккха из хӀама шозза, кхозза диъ ца эттачул тӀехьагӀа ди даьлар, йоах, кӀира даьлар, йоах, из кхалсаг уже бӀаргагуцар, йоах, Пайхамара. ТӀаккха вай хьал мишта да, вай гӀадгӀоргдар из, цунна-м хила дезар хиннадар, дика болх бар из саца аьнна. Пайхамар гӀайгӀане вахар, йоах, гӀайгӀа хилар, йоах, Пайхамара дег чу. ТӀаккха из цун гӀайгӀа дег чу эттачул тӀехьагӀа, цун маӀан, цун керте этта йолаш йола гӀайгӀа мишта хиннай, Даьллахьа, са асхьабаш дӀа а хайна, са новкъосташ дӀа а хайна, таӀзар даьдий хьогӀ цу кхалсага, фу даьд хьогӀ цунна, хӀама хиннадий хьогӀ цунна, аьнна, иштта цу уйлаца ший хутбат дийша, ну, ший хьехам баь, ший бусалба вежарашта юкъе из дӀаводаш волча хана, Цу наӀарга кхаьчачул тӀехьагӀа пӀелг тийгӀар цо цу наӀарга. Цу кхалсага наӀарга. Цо цига хӀама тийгӀачул тӀехьагӀа, цхьа иштта цамогаш волаш вола саг оаз цхьа ший тайпара хул-кх. Цу тайпара цо оаз цхьа малув цига аьнна хьакхайкар из, йоах. Е иштта со ва из, аьлар йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ший лерхӀаме йолаш оаз цхьана дӀайистхилар из цунга, йоах. ДӀайистхинна цунца цхьана дӀай-хьай къамаьл дийцар цо, йоах. Фуд, малад, могаш яц хьо, фу даьд хьона, хӀама эший хьона? Сецца, аьлар йоах из кхалсаг. Тхьовра цо дӀахьекха долаш дола ирча гӀулакхаш, укхо цу кхалсаго дӀахьекха цунга ирча гӀулакхаш, укхо цунга дӀахьокхаш дар. ЧӀоагӀа цец аьлар йоах цо. Иштта молха меннай, хӀама эший хьона, аьнна хаьттар йоах пайхамара. Молха эца базар дӀаяха аьттув бац, магац сона дӀаяха, иштта хьалургӀатта кӀезига дӀай-хьай йолалу со, хий мала, кӀезига сайна хӀама кхалла, аьлар йоах цу кхалсаго. Иштта хьинар дац са дегӀа царна дӀаяха цу базар тӀа сайна езаш йола молха хӀама хьаэца. Из ма аьннадий пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхы хӀама ца оалаш дӀа а ваха молхаш хьаийца, ийца цун молхаш яр йоах. ТӀаккха тамашийна болх ба-кх из, беций. Уж молхаш цунна мага йолаш тайпара хьакийчъяь, цунна дӀаэлар цо уж йоах. Тахан Дала моаршал лолда хьона, аьнна, хьавоагӀаш пайхамар хиннав, тӀехьакхайка аьлар йоах цу кхалсаго: «Дув биа. Аз дув ма буъ хьона, аьлар йоах, хьол гоама долаш хӀама ма дацар сона укх ден кхаччалца. ХӀанз дув ма буъ аз, аьлар йоах пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьол дукха дезаш хӀама ма дац сона укх лаьттан тӀа. АллахӀ цаӀ ва аз, хьо пайхамар ба-кх аз, аьнна, Ӏалайхи ссалату вассалам. Тахан из цо дӀахьекха долаш дола эхь-эздел, гӀулакх Ӏаламнаха цох цхьа жай яздаьдац цох. Эзар, эзар, эзар дий, тахан жайнаш яздаьд цох Ӏаламнаха. Из гӀулакх цаӀ хиннадац, из цхьа пример мара яц вай валляжар. Цу пайхамара хиннаш долаш дола историка, Ӏарбий меттала, сират, цхьа моттиг мара яц. Уж мо дукха-дукха башха тайп-тайпара, цхьа дукха хӀикхаш, тахан вай белгал мел йоах, ювца мел ювца дагӀа йиш йолаш. Хьа а хургья из, сона ца ховш, хӀана аьлча цхьаннена ховр вокхунна хац хьона, аьнна, хьадийцараш ма доагӀий вай, къамаьлаш ма дий вай. Иштта цхьа тамашийна хиннад цу пайхамара вахар. Иштта пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, къахетам бахьаш хиннаб ший вахарца, лерхӀам бахьаш хиннаб, гӀулакх дахьаш хиннад. Е дин а тахан бусалба наьха сий лакхдоаккхаш ма дий ер. Кхалсага, маӀа наьха, кхалсага, маӀача сага сий лакха оттаду-кх. ГӀулакхаца оттаду-кх. Цу кхалсага сий мел миссел лакхдоаккх вайна тахан пайхамара хьадисаш, Ӏалайхи ссалату вассалам, хезад-кх, эггара бочагӀа вар, хьо дикагӀа хила везаш вар малув аьнна хаьттачул тӀехьагӀа дезалхочунга пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунна белгалдоаккхаш васкет дир йоах, хьа нана я хьона, аьнна. Кхозза нана белгалъяьккхар цо йоах. ТӀаккха да белгалваьккхар цо йоах. Но из яхар дац из даь гӀулакх кӀезигагӀа да, даь гӀулакх кӀезигагӀа лерхӀам. Нана еза хилар белгалдеш. Нана вай мел миссел лерхӀам бе беза, мел миссел цунца кӀаьда хила деза. Из еза хилар мел миссел АллахӀа гарга да белгалдоаккхаш да из, хӀана аьлча из нана из дукха хала волаш, из дезалхо хьавеш. ТӀаккха тахан кегийча наха керте ха деза, из кхалсаг кхоана моллагӀа йолаш йола кхалсаг, из нана йолга, из йиша йолга. Из кхоана фусам-нана хургйолга. Цу кхалсаго тахан кхедаьд-кх вай. Тахан вай ноаной ба-кх уж. Цар хьахьийхар дикадар Ӏаш дале, дикадар хургда вайна, водар Ӏаш дале, вочунца хьалкхувргда. Дала вайна юкъе дикадар мара дӀай-хьай даржа ма даржалда. АллахӀа деба ма долда вайна юкъе дикадар мара. АллахӀа хоза гӀулакхаца, хоза хӀамаца вахар долда вай. Аьннача тайпара, даха дусаш дар. Саг дӀаваьлча, моллагӀа саг чаккхе йолаш ма вий, даим чувахар дунен тӀа. Даха дусаш дар сага гӀулакх да-кх. Нийса ха адам тахан вай вахар оттадаьчул тӀехьагӀа эггара керттера дар, цо леладаь долаш дола дика хӀама дусаргда цунна, цо леладаь во хӀама тӀехьаленна дусаргда цунна. ТӀаккха тахан вай оалаш хӀама да-кх, дика вале, дика шийна ва-кх из аьле. Дика шийна хиларал совгӀа къаман дика ва из, бусалба наха дика ва из. Шийна гонахьа мел волча сага пайда хьабоал. Массанена пайда боал. Воча сагагара иштта во доал. Дала, тхьовра вай ма аллара, из дика хӀама доаржадаьчарех, дебадаьчарех долда вай. Дала цу дикача хӀаман АллахӀа из дика хӀама хьурмат оттадаь, из дика хӀама лаьрхӀа-лаьрхӀа, из дика хӀама вайгара къоабалдаь, Ӏибадат лаьрхӀа дӀаийца вай ялсмален чу АллахӀа вай пайхамарца цхьана вӀашагӀтохалда вай, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дукха нах ба тахан, Ӏа яхача тайпара адам, бахача хана Даьла ший духьа хӀама даьдаре, АллахӀа из къоабалдергдолаш. Пайхамара мишта йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إنما الأعمال بالنيات», йоах. АллахӀа хьа мел деш долаш дола сага Ӏибадатагахьа мел долаш дола хӀама, АллахӀа духьа цо хьадеш долаш дола хӀама, «إنما الأعمال بالنيات» яхар фу яхилга да? Цо хьадеш долаш дола хӀама нигатага хьежжа хургда цун яхар да из. Цун нигат цӀена хуле, Даьла духьа хуле, АллахӀа къоабалдергда из. Амма бакъда, Даьла духьа, Даьла Элчан духьа цо из хьа ца дой, сага духьа цо из дой, моттийтара дале, даьга дӀадаьннад цун из. Къоабал хургдац цун из. Из хьадис доаладаьд, цхьа зӀамсаг хиннав йоах, иштта пайхамарца хьижрат де араваьнна, переселени я-кх из. Наькъа араваьнна водаш, кхалсага духьа араваьнна хиннав йоах из. Из кхалсаг хоза хийта, из йоалаяра духьа. Цига пайхамара аьлар йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, са духьа, со бахьанца араваьннаш вар, Даьла духьа араваьннаш вар, цун хьижрат Даьла духьа, со бахьанца хургда шоана, аьлар йоах. Амма бакъда, аьлар йоах, е дуне духьа, аьлар йоах, е кхалсаг духьа, аьлар йоах, из кхалсаг хьайоалаяра духьа нигат дале, аьлар йоах, хьо араваьнна вале, хьай нигата тӀехьа кхоачаш ва хьо. Из фу яхилга да? Ӏа лаха долаш дола хӀама кхоачашде хьога яхилга да из. Хьа нигат лийхар корадергда хьона аьнна. Даьдакх, даьдакх, из керте отт цига. Цудухьа вай эггара хьалха вай нигат тоадаь, вайна фу деза, эггара хьалха сайна доагӀаш я яхаш хӀанз тахан, эггара хьалха керте вай оттаде дезаш дар фуд, моллагӀа долаш дола дика хӀама дӀадоладарга. Фу деза вайна? Мичахьа кхача дезаш да вай? Фу бахьан да вай леладер? Мишта хила деза вай вахар? МалагӀа болаш ба никъ дӀахьоргба аз, малагӀа болаш ба никъ дӀахьокхаргба аз? ТӀехьленна хургдий йоах са вахар? Аз даь долаш дола хӀама, дика хӀама юхе дусаргдий йоах? Бусалба наха пайдане хургдий йоах аьнна, иштта нигат тоадаь дӀаваха веза-кх из. Дала цу нигатаца вахар долда вай АллахӀа. Саг дегӀаца гӀалат хул, сакхат хул, цу мо чу хӀаман цхьа кӀийлен вагӀаш, фу аргдар укхох, малагӀа хӀама аргдар укхох аьнна, из уйла йолаш хила бокъо йий бусалба саг, веза вола бусалба саг? Даьллахьа, дика хаттар да хьа луш дар, Адам, Даьла раьза хилва хьона. Тахан бусалба саг ва со яхаш из вале, ший бусалба веший гӀалаташ хьулдеш хила везаш ва из. Эггара керттера дар из да. Цунгара гӀалат даьнна шийна бӀаргадайча, ший бусалба воша вале, бусалба йиша яле, цун гӀалат из хьулдеш веце, цунна иман дилара кхоачам хиннабац. ХӀана аьлча, наьха хӀамаш дувцаш хилар бусалба дино къоабалдац. Бусалба наьха гӀулакх дац из, бусалба наьха сий ӀотоӀадар да из. Из хьона бӀаргадайначул тӀехьагӀа йоах наьха гӀалат. Из хьоа ца деш Ӏа из дите йоах, АллахӀа из хьа гӀалаташ хьулдергда хьона йоах. Дунен а, къематден а АллахӀа из вай гӀалаташ хьулдеш хилча, чӀоагӀа совгӀат деций из? Кхоана къематдийнахьа деррига адам хьагулдаь латтача хана АллахӀа из хьа гӀалат хьулдергдолаш хилча, тахан дунен чу Ӏа бусалба сага гӀалат хьулдаьчул тӀехьагӀа, хьона из АллахӀа из иззал чӀоагӀа къахетам беш хилча, цул доккха долаш дола совгӀат сона хургда аьнна хетац. ХӀана аьлча тахан вай мишта хьакхелла да АллахӀа. Къинош дергдолаш, уж къинош даьчул тӀехьагӀа вай дехке дергдолаш, вай тоба дергдолаш. АллахӀа из мишта йоах, шох хӀаравар къинош деш ва йоах. Шох хӀаравар къинош деш ва йоах. ТӀаккха къинош деш воацаш вар мала хиннав? Пайхамараш хиннаб уж, Ӏалайхи ссалату вассалам. Уж пайхамараш АллахӀа цу къинох лорабаь хиннаб уж. ТӀаккха хӀаравар къинош деш ва вайх, но амма бакъда АллахӀа дукха везаш вар малув? Из къа да а даь, дехке воаллаш вар ва из. Даьла хоасталуш вар ва. Даьлага тоба деш вар ва из. Тахан хьо дикагӀа ва аьнна маӀан далац, хьогара из къа даьнна дац аьнна. Хьогара из къа ца а доалаш, хьо нах бувцаш хьо леле, хьо дикагӀа ва аьнна маӀан далац. Хьо цул мугӀа ва из къинош хьо дувцаш вале, наьха гӀалаташ хьо дувцаш вале. Наьха гӀалаташ дувца АллахӀа бокъо лац хьона, пайхамара бокъо лац хьона, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха долаш дола хӀама Ӏодийцачул тӀехьагӀа гӀийбат хулаш да-кх из, деций? Тахан из гӀийбат мел миссел кхераме да, дуккха Ӏаламнаха белгалдаьха да-кх из. Из гӀийбат хьа дика хӀама дог деш долаш дола хӀама да из. Бокъонца дахча мишта дог йоах, цу тайпара даьга-даьга тов хьахул хьона йоах хьа дикача хӀамах. А хӀама мел даь хӀама дов-кх? Дов. ТӀаккха Ӏа доацаш долаш дола хӀама сага тӀакхеллачул тӀехьагӀа, доацаш долаш дола хӀама тӀакхолларагӀа, из бакъ хиллалца Ӏаламнаха аьннад, жожагӀатен цӀера чу вагар кхерам ба из саг. ТӀаккха доацаш долаш дола хӀама бакъ хургда мичад? Иззал чӀоагӀа кхераме оттадаь хӀама да-кх из, Ӏаламнаха белгалдаьккха. Дала къиношта гешт деш ва, амма бакъда наьха хӀамаш гучадоахараш безаш вац. Хьона мотташ яц из Ӏа дувцар аьнна, хьо нахал дика ва. Цхьа волаш вола саг наха юкъе во хӀама доаржадеш хул. Цу мо йолча моттиге сагага дӀаала деза, Наха юкъе фитнат ма доаржаде, во хӀама ма доаржаде. Наха юкъе зулам ма доаржаде. Масала, наха юкъе Ӏохайна, хьо гӀали узаш вале, къаракъ молаш вале, хьо наха юкъе цхьа иштта нахаца ирча хӀама доаржадеш вале. Ирча хӀама доаржадеш вале, цу мо моттиге дӀаалар важиб да. ХӀана аьлча, амар де дезаш ва хьо дикача хӀаман тӀа. Вай декхар да. Йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, الأمر بالمعروف, йоах, النهي عن المنكر. ТӀаккха дикача хӀаман тӀа амар де, йоах, дика хӀама хьаде аьнна дӀаала, йоах, во хӀама ма де аьнна саг юхатоха, йоах. ТӀаккха дешаца юхатоха йиш йолаш ва саг, хьавӀашагӀтехьадоале. Дош дӀааьнначул тӀехьагӀа цо гӀулакх ца хуле, дегӀа маьженаца саца, сабар де аьнна, човхаве йиш йолаш ва саг. Низаца. ХӀа, низаца, хьа низ дӀакхоаче нагахьа санна. Иштта моттиге, ам бакъда эггара кӀезигагӀа дар малагӀа дар да, дег чура новкъа хийта дӀагӀо, йоах, цига чура. Эггара кӀезигагӀа дар дег чура хьо новкъа хийта дӀаводе, АллахӀа хьа иман а меттах ца доалийташ латтаргда хьона. Из фу яхилга да? Хьо цунца Ӏохайна хьо вагӀаш вале, хьа имана дакъа дӀадожаргда хьона яхилга да из. Хьо из къоабалдеш вале, хьо цунна ай дӀа хӀама дергдацар цунна, аьле оал тахан. Из иштта ала йиш йолаш дац. ХӀама дергда. ХӀама дайдеш. Да, хӀама дайде йиш яц. Из наха юкъе во хӀама доаржадеш волаш вола саг Ӏа юхатохаш ца хуле, кхоана хьона тӀехьа тӀабоагӀачар из хӀама дӀааргдац цар, кхы а дайгӀа хургда из. Ай, зама мишта я вай тхьовра белгалъяьккхар-кх. ПаргӀато йий наха кхаьча йолаш йола. Цунца чӀоагӀа хӀама дайденнад вай. Но ам бакъда тахан из бусалба сага гӀулакх малагӀа дар да, из паргӀато кхаьчаяр аьнна. Мел ца луш, алхьамдулиллахӀ аьнна, Даьлахьа, сол дӀабаха болаш, сол хьалха дӀабаха болаш ба дикача къонахашка, дикача нахага кхаьча дац-кх хӀама аьле. Уйла йий цох: Везан Даьла, со укхох хьурмат ца дечарех ма велахь, со укх паргӀатонах хьурмат дечарех велахь, со укхох хоастам бечарех велахь, со укхох хьайна хоастаденчарех велахь, аьнна дийца, иштта АллахӀага дуӀа даь дӀаваха веза бусалба саг. Иштта во хӀама яхаш долаш дола хӀама тахан, во хӀамаш тайп-тайпара вай ма аллара башха-башха да, уж во хӀамаш юхатохийта, юхатоха хьажа бусалба сага хьакъ да, ший низ дӀакхоачаш боараме. Нагахьа санна цун низ дӀа ца кхоаче, дег чура хотя бы халахетар хила деза цу сага. Или саг шийна вахаш хилча, дика ва аьле оал-кх вай. Шийгара наха зе дӀа ца доалаш, из вахаш хилча. Ва из дика саг. ХӀаьта виза волаш вола саг юкъарча хӀаман, моллагӀа юрт яле, мохк бале, хьаэтта долаш дола хӀаман, дика дале, во дале, цхьа оагӀув лоацаш, ниӀ дӀакъайла чу ца водаш, фу эш хьона, мала эш хьона оалаш хилча, цун дарж лакхагӀа Далла гарга чӀоагӀа дий. ЧӀоагӀа хоза хаттар да Ӏа луш дар. ЧӀоагӀа дика хаттар да, пайдане хаттар да вайна массанена. Бусалба дино йоах, иштта хьа вахар керттера дар. Наха накъавоалаш, нахаца ваха веза хьо, йоах. Хьо нахаца, хьай лоалахошца, хьай вовзаш болаш бола тахан гаргарча наха, юртарча нахаца, гаргарча нахаца хьо тахан дика веце, хьа бусалба дина кхоачам хилар белгало яц. Хьа бусалба дин хьалдиза дац. ХӀана аьлча, керттера оттадар бусалба дино наха юкъера вӀаший везар да. Хьо иман дилла вац хьона, йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьона хьай бусалба воша дукха везаш хьона веце. Хьо хьай бусалба воша хьай дегӀ санна хьо дукха везаш веце, хьо иман дилла вац хьона, йоах. ТӀаккха хьона хьайна дезаш долаш дола хӀама хьай бусалба вешийна деза яхилга да из. Тахан, хӀанз тахан Ӏа вувцаш волаш вола саг фу саг ва, наха новкъостал де вӀаштӀехьадоалаш волаш вола саг ва-кх из. Тахан дукха ираз дале, рузкъа да-кх цу сагага. Из саг керттера лакхагӀа ва из. ХӀана аьлча, бусалба дино мишта йоах, шух дикагӀа вар, шух Даьлах кхераш вар ва, йоах. ТӀаккха Даьлах кхера а кхераш, из рузкъа Даьла ший духьа, Даьла наькъа тӀа дӀадохийташ волаш вола саг АллахӀа дукха гаргагӀа ва из миска сагал. ХӀана аьлча, цу миска сага гӀулакх ду цу ваьхача саго. А тахан дукха хьайийла благотворительни ассоциацеш, благотворительни фондаш я-кх вайна. Тахан таро йолаш болаш бола нах, цу мискача наха новкъостал дар бахьан долаш дукха пайда латт вайцига. Тахан цу сагӀано дукха бала юхатох вай. ТӀаккха тахан уж мо болаш бола нах хилар бахьан долаш вайцига дукха хьужаренаш латт хьайийлаш. Цу хьужаренашта пайда хулаш латт. Тахан Из благотворительный фондаш тахан тха тхай Яндаре юрта хьайийлла кагийча наха къахьийга-хьийга цхьа моттиг я цигача. Из благотворительный фонд мишта белгалйоаккхаргьяр аз, именно таро йолаш болаш бола наха хьашт йолаш йолаш йоацача хӀамий, дар, малар, из дӀадекъ мискача наха. Из децаре тахан мискача наьха гӀулакх лоаттаде вӀаштӀехьдаргдацар тха. Сийлане вар малув, Даьлах кхера-кхераш, Дала шийна хьаденнаш долаш дола рузкъа Даьла наькъа тӀа дӀадохийташ вар ва из. ТӀаккха цар хьал, цар гӀулакх АллахӀагара кхоана къематдийнахьа, цар нигатага хьежжа вай тхьовра белгалдаккхарга тара, мишта аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, саго хьа мел деш долаш дола хӀама цун нигатага хьежжа да ма аьннадий. Из цо Даьла наькъа тӀа дӀадохийтой, АллахӀа цун дарж лакхдоаккхаргда кхоана къематдийнахьа. Дала лакхдоаккхалда цар из. Цар нигат АллахӀа тоадолда. Цар нигат АллахӀа цӀенадолда, цу таро йолаш болаш бола нахага тахан, цар гӀулакхага, цар хьалага хьежжа, мискача наьха хьал тоалу. ХӀана аьлча, из закат да тахан дӀадаларо, тахан таро йолаш болаш бола нах закат дӀадаларга хьежжа, цу мискача наьха положени меттайоагӀа. Тахан вай цига дӀателаш латташ ма дий уж дукхача наха закат. Илез, шун болх Дала беркате болба. Амин. Цига дакъа мел лоацаш вола саг, цар мел денна долаш дола сагӀа Дала къоабалдаь дӀаэцалда. Дала дунен, къематден пайда боаккхалба царна цох. Даьла раьза хилва, Адам, хьона, Дала беркате болх болба шун. Дала беркате передача хилба укх. Дала Ӏа лелабеш болаш бола болх, укх чу болх мел беш болаш бола саго лелабеш болаш бола болх беркате тӀехьленна хилба. Мехкахой, цу тӀа хьерза йоагӀа программа, шоана баркал ладувгӀара Ӏадика хийла шун.